andiamo a lavorare, andiamo a lavorare No, no, no Eh, non tu mi Ah! Oh! Oh! Buongiorno, Tonico! Buongiorno! Buongiorno! Ma quello è comodo perché c'è un sacco di roba È che vecchio buongiorno buongiorno Sì, è un po' più grande Sì, è più alto ma lei è un po' più grande Sì, è più alto ma lei è un po' più grande Sì, è più grande